Ayu Mas Membah. Pada akhir perjalanan, mencipta tiga danau, Danau Buyan, Tamblingan, dan Beratan, melengkapi keberadaan Danau Batur sebagai Catur Kumba Mahosadi, Huluning Amreta. Hadirin, kita sambut bersama sendratari kolosal Catur Kumba Mahosadi. Selamat menyaksikan. Om pangaksaman ri Paduka Batara. Sang Manusa Paduka Batara lamakana tan tekenan upacara muang tulapung. Mapanuwani kang lakonaken sarnikanang purana batur. Gunung. Hening. Sang surya rekah di ufuk jauh. Tetes embun di dedaunan luruh. Air bening mengalir di bebatuan, berpadu merdu kicau riang burung-burung, menyatu alami harmoni melodi. Déwa Ratu, demen atiné ada di tampuriang buka jani. Dadi Kertayuga suha purning kunang negantung. Sakuweh nuang mahardika, nitya kala hangulik eling ning weda purana tatwa. Yayatika maka sahayanira sang gumawa jagat. Déwa Ratu, bulan-bulan di pabangketan, ya keteka melah hasil. Dong tiang masih ngrasang buka kéto, buka kéto, beli buka kéto. Nah, sakéwala sekala niskala patutné bena dadi manusa. Menawi ri telasi kanang Kertayuga, wantian sangat gatini kanang jagat. Saksana Gunung Batur. Luir nian wang mujuaken lakar gumawe wang pejatan pingan. Ketuk gelindung. Tan pepegatan ring tampurian. Kehendak semesta raya. Gunung Batur nan agung meletus luapkan magma dan nyala api. Lahar panas, bara menderas, baur pasir dan batuan, segala terbakar musnah. Semua yang ada jadi asap dan uap, sirna mengangkasa. Tulung, tulung tiang, ya Allah. Somah pianak titiang, beli panak titiang. Adi, batis beliné pegat. Liman beliné. Paet, paet tiang. Luir magunung aswanita makunapuh parwata. Patindikanang tampurian. Watek Siring para tulu ulu apan. Kagiri-giri sawetnian. Lakar saking Gunung Batur. Keduk linu tumiwang ikanan parwata. Utuh adi-adi para tulu. Ulu apat makejang kénkén apa bedaya, mapan Gunung Batur tusing suud-suud meletus. Tur linuh tusing marérén-rérén. Jalan, jalan, jani. Nunas ija, nunas ija. Kemudian dadi kéto. Paling melah jani tangkil ring dané sang pinaka murnin Tapurya. Wah, yan kéto saja pesan, saja pesan. Jalan dagawin, dagawin tangkil ring linggih dané sang maraga murnin Désa dini Tapurya. Nah, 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 né, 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 dané makelé suba medal. Tampur Hyang, kawula Cintamani, Muran Durja. Tercenung, merenung. Gerangan apakah penyebab bencana dan duka pralaya tiba? Adakah ini karma ataukah kehendak Maha Semesta? Werding Tampuriang, umawas-awas rikanan kanang sabo mandala. Mapan nitya kala ketuk kelinu. Gelap anyamar-nyamar. Luir nyen kageseng dening surya sewu jagat Tampuriang. Saking sunyata. Yén Palungguh mekel nénten mapikayun, rikanyekaning jagaté, waluya kasamber dening Sang Hyang Kalantaka. Sapunapiang jaga panjak-panjaké mekel. Nah, wateking para dulu, ulu apat makejang. Beneh pesan, beneh pesan tumula ada Ratu Paman makejang. Idep anak buka benehné jani sing jadelin, bakal angunyoga tapa semadi di bongkol Gunung Batur. Dumadak, ada suécan Ida Batara, sida rahayu, rahayu, medegdegang, medegdegang bumi. Singgih mekelé, yén akadi asapunika, madaging pisan, madaging pisan. Ngiring, ngiring, Ungsi genahé jaga Mangun Yoga makalih. Nah, mapan bena bakal Mangun Yoga. Kema-kema para dulu, ulu apat makejang. Dadi pada mawali, apang sing kagugul anak buka bena ri kalaning tapa yoga semati. Yaning asapunika ngraris mamarga makalih ngraris, ngraris. Singgih. Panguriang Yoga Semadi, tapa brata nuur karunia Betara Indra, agar semua bencana, nestapa dan derita segera tiada. Irika sira werding sampuriang. Anunggalaken Sri Paramana wangaran sika ngastawa sira Sang Hyang Sata Kerti. Rimangkana kategegang yogadia. Yayatika sakuehing pragala pragali, pabuta kapiragan pabai, jim setan dedemit mamuro. Wangudia! Mami kena yogan sira Sang Werding Tampuriang. Ya, ya. Wadiang punapa anu ampun dikanang manusa mata? Perihakan ia, penjahakan ia. Sayu. Wah. Puguh ya hadaku di kandang yoga dan sida. Opo kang jerih itu? Ayo mapi-mapi satu. Raksasa sakayuda. Wah! Luwih biang watu karang. Dan sida kinogah dening wema. Wah! Uli sampun nian temus yogania prapting suralaya. Irika tumedun Sang Hyang Indra Tananawane. Mapan kascarya sira Betara mawas, bukan sira Sang Werkudara. Om semah ning ulun ri Paduka Batara Sang Wasa Wasisa pikanang jagat ika. Waratu Batara, matur suksma titiang Batara sida nedunin rikalaning titiang mamangguhing pakeweh kadi mangkin Ratu Batara. Udah. Yoga Sang Werding Tampuriang. Mapan agung kunang beberatan ta yoganta kikene marikanan kunuan. Wantianing ulun asung kerta wara lugraha. Sida, sida jagat dewane bakal mrered dening pakeweh, sida bakal mamangguhin karahayuan. Enak tut urip pamaganing ulun bepraya dateng marikanang sila tala. Wah, inggih, yen kadi asapunika mamarga, Betara titiang ngiring ngungsi sila tala darat. Lumayan. Saksana. Orang Jawa kanang sila tala. Wurdeng Tampuriang. Enak dalam ulun bepraya. Wage bujang akan kanang sara. Saksana tumiba ing sila tala. Wantian. Muncrat mumbul kata di kanang wi. Yayatika tanana len mangarani kanang Danu Batur. Betara Indra, anugerahkan tirta mahosadi pada kawula Bali. Uduh, Dewa Sang Werdeng Tampuriang. Aketo masih parajana panjak-panjak makejang. Mapan nira prasida mapica toya waluya yeh kauripan dini di Danu Batur. Melah kapesangening upayu, pan pajalan sekala kalawan niskala. Mapan manusane di gumine tan sida idup yen tuara ada yeh. Tuh kemawinan sayangin pesan, sayangin pesan. Sakalawining ane ngranang ada yeh. Oh, Ratu Batara, titiang matur suksma ring panugrahan Batara, ring papan titiang linggih titiang Ratu Batara. Mangkana ing ulun bepraya pamantuk ing Suralaya. Irika pamantuk ing swarga sira Batara Indra. Lumrah. Sang Hyang Surapati. Watemunta mereka sitan katemuka idep. Saja pesan, saja pesan, saja. Iya, suba pageh ukur nangun yogi. Risampun kerta tampuriang. Wiakti wateking istri, istrine kedek. Nyikena yang lila gargita pidep. Maurip ring jagat tampuriang tan wenten. Nah, jayane ane lima pada Melah kapesan meliara ngupa ayu pican Ida Batara. Ngupayu panugrahan Ida Betara. Mapan iraga malakar ban Panca Maha Buta Pretiwi Apah Bayu Teja Akasa. Pamekas yéh né buka jani. Nak penting pesan gunané di sajeroning kaidupan. Yayadika watekin Cintamani. Bala Baya Indampurya. Yan sedeng wija-wija, wong mit kasukertan ikanan. Mula sama para kasaya. Yoi, yoi. Ayo kurang yatna. Wong amit kasukertan kanan jagat. Wana dengiring beranten ingan iki. Wana dengiring. Halo, para ya, kaniaka kabeh. Werding tampuriang katekanian panitia. Suka lila parisuda ikang wardaya. Umaraning sahayan. Umawas-awas. Boya ri kanan-kanan sapa tansah angujah-ujah lawan. Wadi Mas Mirah. Né mapan ada paican Ida Batari Nera marupa buih kauripan. Manut pisaman Ida né tuah kapatutan ngamertaning saisining jagaté. Né jani kénkén abeté bakal nglimbakang toyan danu Baturé, apang sida ngebek-ngebek dini di gumi. Kéto buka raosaniné. Beneh pesan, beneh pesan. Nah, jalan jani. Ijeni Ayu Mas Kembah utus nylusup ka suang-suang désa, para désa ing jagat Bali. Uli mangkana lingsir urip kabéh. Seksan mijil sira. Ayu Mas Kembah. Singgih Ratu Aji. Palungguh Aji ngenikin titiang mangda rauh tangkil sakadi mangkin. Napi menawi wénten baos Aji sané sarat kadi ring titiang? Durus Palungguh Aji. Nah, cening Ayu Mas Membah satmaka pangantungan jiwa pramanan. Né tusing ja lén, I Déwa utus anaké buka Aji bakal masusup ka désa para désa ing jagat Bali. Bakal nglimbakang toyan danu baturé. Mapan to kuwi kauripan, mula patut anggon ngamertani saisin guminé di Bali, sarwa prani wong satumina manutara buku. Yén nyidang saisin guminé makijang apang pamertaning déning Yéh Danu Batur. Titiang sairing, titiang sairing Ratu Aji. Nah, nongos Déwa. Nah, né sedeng malakeh. Panyuluané suba teka. Cening, jiunéné patut sangkil I Déwa, wadah toyan danu baturé limbakang di suang-suang désa para désa Baliné cening. Ratu Kajang, titiang iring, titiang lungsur Aji. Moga-moga lana-lanus pamargin tetan tekenaning baya pakéwa. Malinggih Palungguh Aji titiang jaga masusupan ka suang-suang désa jagat Bali Aji. Majalan, majalan Déwa melah-melah. Weteking cita bani kaniaga makejang. Dadi suba pada mawali ka pondoké suang-suang. Titiang sairing, titiang sairing makalebé. Titiang ada dengiring, ada dengiring, ada dengiring. Mapan ada buka kéto, baos I Aji paling melah né jani bakal gati-gati. Apang tusing kasép teked di désa padésaning jagat Bali kulina. Seksana lumaris. Dalam sabda muliané, Ratu Ayu Mas Bembah berderma tirta ke penjuru segala hulu dan sor tabén benua. Dong ngenét buka ipian. Misalnya ngipi namplak bulan purnama, jak saget tumbén jani ada nak jegég nyelolét buka kéné dah. Yén ngelah panak manusa apa betara mirip né? Yén cang ngenah mirip sing manusa séné. Yén moné wih kulitné cekek bangkiané ngrengkiang, yén gedé. Yén né bakat nusa dah. ngitung umah lima to. Jangan gitu, kesempatan jangan begitu lewat to. Yang penting pang maan ngusud bangkiang aja ngawang to. Ya nguburan mau sing wani itu nyidahnya nguburan yang mana juga. Tanah aja langit manding aja ibu. Oh, gek. Cocok, gek. Baik, ah, mak kosong jangan. Ya. Ayo, aju maju. Irika wiakti jail para truna-truna pedésan uga kawéntenan sira Ayu Mas. Hei, ayo ke sedek, beli sedek, masih kapan-kapan. Kapan genap. Mangkana kahanane kanang para jana. Yen marupa jegég sing buangan bakal kugel kapin truna-trunane. Paling melah neh jani bakal seheng rupane. Wah. Sira Ayu Mas Memah Listu Ayu Paripurna. Oh, ngentiaken rupane ayu. Matemahan. Wang Werda. Makejaran, makejaran, makejaran. Maka bertriwikrama Ratu Ayu Mas Bambang, jadilah sang lingsir, memuji puja bakti segenap kawula daya. Nu jegég apa kulite nu kenyat, bangkiange angkring, jite gede, kukel ke, bah. Truna-truna jani boka kenang iba nyonyo belepe. Ah, kulite bekisut, jite becening sibat. Nu ya kal kukel lah maseno. Yen sing ada teka, ye, sebekal sing ilang ngebak di bumi. Majalan penang-penang dia, sing itu. Woi, woi, jero langit, jero dauh. Ayo, dadong, dadong, teka. Dadong. Kok ngapa iki? Aduh, oke. Bayar ni lah, ya. Titiang usul, titiang usul. Nah, yang wadah, napa sing mulia dia? Nah, ben, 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 nah, nah. Nah, mani, nah, oke, coba. Tolong apa, Dek, nah? Ah, titiang usul, titiang usul aja. Nah, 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 ben, nah. Loh, nah, nah, aduh, aduh, aduh. Menang aja, napa sing mulia dia? Jero, jero, anak lingsir tiang. Sing ide masih ya. Tiang nunas ya, nah. Apa kenyetah awak-awak. Nah, ye utama to, ye. Titiang pamit, titiang pamit, jero. Pengenah kene perlu. Ate nak jelek, boleh jelek. Irika sira. Ayu Mas Kemah. Werda rupa. Jumujungan pasciman Bali kulina. Aduh, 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 aduh. Nenek, apa, papan cening Wayan, do, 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 jejeh ke dadong, do, jejeh ke dadong, dadong nak sing mabo bengu, sing mabo mangsit, ya. Eh, mai, mai, bo, mai, bo. Wih. Mai, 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 bo. Aduh, dadong jumah nu jegég kene to. Mai, mai, baci, ya. Do, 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 jejeh, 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 jejeh. Ah. Hei. Loh. Bodoh. anak tua. Wakéh ring para jana, jana kita. Deleng, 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 sini ulun mangkin, deleng, sini ulun mangkin. Yayatika binujang i kanak kena dira. Matemahan danu, mangaran i kanak Danu Tamlingan Tananawati. Tamlingan tamba éling, mapan pawakang tamba yéh kena makejang dah jinisah. Irika binujang matemahang Danu Buyan. Ping tiga matemahang Danu Beratan Tananawati. Yayatika luir nian. Sanyiwani pawitra kamandalu. Aduh, Déwa Ratu dadi nadaksara. Dadaksara jun itu dadi danu tetelu, Danu Tamlingan, Danu Buyan, kalawaning Danu Beratan. Jadi, mapan sing tawang pangenan Widi, pangenan Betara. Né jadi kénkén apa té? Duh, ané perlu jalan dab-dabang, dab-dabang dengan. Wah, yan kéto saja pesan, saja pesan, saja pesan. Déwa Ratu. Yén keneh-keneh kenté iba rasa sing di mercapada idup. Sesukat ada danu tetelu. Danu Tamlingan, Danu Buyan, Danu Beratan. Yéh kenining, béné liu. Entik-entik di samping danu makejang mabunga asri. Keduh déning marana. Saja pesan to, saja pesan to. Yén tiang té manunas toyan danu néné kénkén ja rasa. Nunas tamba paican Betara, kéto yang tetep panitia. Wéh, saja. Jalan jani mapan pican Betara marupa bé jalan tunas. Tak mancing, tak nyau dadi. Kéwala yén dadi bandok kanti penuh nuba. Pang sing kataluh-taluh ia né bakal usah. Kena jenik-jenik mati. Ri mangkana suka tan pingan ikanang berjaya. Yayatika sakuéhné wong dur budi parabda. Hé! Cai jelema luh muani, lapat-lapat dini di Danu Beratan Tamlingan Buyan. Menghat! Né waké bakal nguasang danu dini. Kena waké dengan apa ja dini? Kena waké dengan pila. Kena waké né bakal ngaé tetamanan. Sing ada bakal anak bani. Jelas. Yah, né lemu aja. Yak, yak, tas. Duh, sumadan saya. Nyén bakal bani waké preman ané ada di penepin danué. Kéwala ia bani nolak uyah kan asné ban pés. Yang ada mudian pasti bakal mudah. Kalau ia ban pés tadi berubah, apa minat ya? Ada tanah di dia beli, ya, sini. Kena ngaé lapangan, kena ngaé taman. Ya ubak, ya, ada ubak. Uli mangkana kuanan kanang wong dur budi. Yayatika korona. Saisini kanang danu krura rupa. Tuang awé kagiri-giri, tuang kumulate. Déwa Ratu, dadi ada rupain buka kéné. Yén orang burung boya. Kénkén bakal dadi suba pelih keraga memperkosa alam. Yén alam marah sing ja kanti jamang, ah, menika iraga bisa sekala. Déwa Ratu, pelih pan malaksana, pelih pan malaksana. Uri mangkana kroda sisinikanang danu, saking ulah ning wong durbudi. Ini bukan pedang sih. Aman sih kebayang. Dulu pasti kerecang, kan? Ini normal, kan? Apa? Waktu tanggal itu tapi waktu tanggal itu masalah lain. Oh, masalah lain kan kayak gitu. Nah, itu baru saya punya apa kan? Uli mangkana kahanan ikanak sadiang panji maweh pawekas-wekas likunan ikan. Wisnu. Maka setitining jagat raya. Sang Lingsir, Sang Ratu Ayu Mas Bemban, dalam Sukma Mahapuja tercipta danau Beratan, Buyan, Tamblingan, menggenapi kemuliaan Batur, Catur Kumba Baho Sari. Uli sampun yan kasidan ana tri danu. Yayadika Batari Danu kang wijilaken wisama kang mangaran wisama Batur Kalawasan. Lir kita nanan akabehan. Ri wekasan wenang ta kita. Pratiaksa ukir lan pasir. Ukir pinaka wetuning kala. Pasir anglebur sukananing malu. Ring madya kita kang wangun kahuripan. Makayunta kita. Makering ri lepaking telapak tangan. Ayu kameduk aparikosa dening Prajapati. Yan kita tan eling, moga-moga kita tan amangguh rahayu. Duh pangan kinum, jenek tuuh. Pageringan lan masuduk maring padutan. Mengotakena nanakku akabeha. Ingatlah pesanku, wahai anak-anakku sekalian. Jagalah kelestarian gunung dan laut. Gunung sumber kesucian, laut pelebur segala yang kotor. Hiduplah dari kerja tanganmu sendiri dan jangan merusak alam. Jika tidak patuh, kalian tidak akan selamat. Kurang sandang pangan, terkena wabah penyakit, dan bertengkar dengan sesama. Begitulah keluhuran Bisama Batur Kalawasan yang memandu untuk hidup yang menghidupi, urip yang menguripi, pulih bersama, tumbuh bersama, hidup bersama, berkembang bersama, kuat bersama, manfaat bersama. Inggih Ratu Batara, titiang gumanti sairing tur jaga ngamargiang pisaman Palungguh Batari. Samangkana samakta gata di kanan carita catur maha sati. Om Santi, Santi, Santi. Baik, sekali lagi kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah. Sendratari Kolosal Catur Kumbha Mahosadi, persembahan Institut Seni Indonesia Denpasar, kolaborasi dengan komunitas Usadi Lango. Dan selanjutnya, seluruh rangkaian acara akan kita akhiri dengan sesi foto bersama. Untuk itu kami mengundang yang